What are you smoking? Or, what do you smoke? Be ti'n smocio? Be ti'n smocio? Be ti'n smocio? I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Did you see the shark? Is di weld y siarc? Is di weld y siarc? Is di weld y siarc? Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. I don't have dogs, but I have 8 cats. Does gen I ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Our dog is on the beach. Mancini ar y traeth. Mancini ar y traeth. Mancini ar y traeth efo borat. Must she wear a wig? Yes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? My brothers live in Dublin. Mae mrodyr yn byw yn Nulyn. Mae mrodyr yn byw yn Nulyn. Mae mrodyr yn byw yn Nulyn.
There is something in your eye. Mae yna rhywbeth yn dy lygad di. Mae yna rhywbeth yn dy lygad di. Mae yna rhywbeth yn dy lygad di. I've hurt my leg. Dwi 'di brifo nghoes. Dwi 'di brifo nghoes. Dwi 'di brifo nghoes. What color is the van? It's green. Be di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. What was the name of the ship? Be oedd enw'r llong? Be oedd enw'r llong? Be oedd enw'r llong? Be oedd enw'r llong? I'll be very busy tomorrow. Fyddai'n brysur iawn fore. Fyddai'n brysur iawn fore. Fyddai'n brysur iawn fore. The beer was disgusting. Oedd y cwrwn afiach. Oedd y cwrwn afiach. Oedd y cwrwn afiach. My cat is in Larius's house. Mae'n nghath i yn hilarious. Mae'n nghath i yn hilarious. Mae'n nghath i yn hilarious. I was going to pay. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 What has Ladens been doing in the sea? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr?
Will there be money in the box? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Yolo's pizza is in Morrison's van. Mae pitsa Iolo yn fan Morrison. Mae pitsa Iolo yn fan Morrison. Mae pitsa Iolo yn fan Morrison. Have you finished? Or are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? At what time did we arrive? At 12:10. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12. You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. What time is it? It's 11:25. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20 wedi 11. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20 wedi 11. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20 wedi 11. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira.
Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. I have £3 and Jack's brother has £6. Mae gen i 2 punt a mae gen frawd Jack 6 punt. Mae gen i 2 punt a mae gen frawd Jack 6 punt. Mae gen i 2 punt a mae gen frawd Jack 6 punt. Where has our house gone? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? What time was it 5 minutes ago? It was 25 past 11. Why? Faint o gloch ydi 5 munud yn ôl? Oedd hi 5 munud ar 20 wedi 11. Pam? Faint o gloch ydi 5 munud yn ôl? Oedd hi 5 munud ar 20 wedi 11. Pam? Faint o gloch ydi 5 munud yn ôl? Oedd hi 5 munud ar 20 wedi 11. Pam? He didn't answer. Wnaeth e ddim ateb. Wnaeth e ddim ateb. Wnaeth e ddim ateb. Will it be raining? Yes. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. How much does the banjo cost? £10. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd.
Mae'r bil trydan wedi cyrraedd.